Shalawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, mying ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga law. Dai ni October shata praw 3 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata, Gupshi ta praw 1 ya rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, hpaji ningli hkaja ga i lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte, hpang jahtum, yu ngwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 10, kaji 1 kaw na 12 hta na rai nga ai. Shi shanhte hpe n ngut shang na shara law law nga ai, amu galaw ai ni mahtang n law ma ai. Dai majaw, mam madu gaw, shi a nmut amu hta amu galaw na masha jashawn u ga, a hpyi nga mu. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta e, Madu Yesu anhte yawng hpe saw shaga nga ai. Karai Kasang a sasana magam lam hta galaw sa na shara ni grai jam lata nga ai. Amu shang galaw na masha ni mahtang n law la nga ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw shi a sape ni hpe lahkawng yep yep di nna, shi a nmut shara de sasana magam gun hpai na shangun dat nga ai. Dai ni nang ngai yawng hpe ya ya nan Karai Kasang a mungga hkaw tsun kahkai na matu hte, masha law malaw Hkristu a mungga na la nna, hkap la hkan sa lu hkra, ap nawng shakut shaja let, Karai a magam lam hta tatut gun hpai sa na matu, grai ra ahkyak nga ai. Dai Madu a magam hta tatut shanglawm gun hpai ni law htam wa hkra mung, kyu hpyi shakut nga ga law. Ya matut nna, Awjau Dawkta Joseph kaw lu yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. RVA Jinghpaw Nsen madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, ndai lang na, san htai lamang hta san da ai ga san ni hpe bai htai ya na nngai. Shawng nnan Prang Hkudung jau aseng, Dinghkung mare kaw na, ya Dingsing jau aseng, Lana sara ninghtawn, Lana Zupja IDP camp lahkawng e shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng san ai ga san hpe htai ya na nngai. Shi san ai ga san hta shawng nnan, hkungran lepmat kalang la nna, bai hka bra mat ai rai yang, hpang kalang hkungran lepmat n mai la mat ai gaw hpa majaw kun ngu nna san da ai. Katolik nawku hpung htung hku nna kalang mi tara shang awng ai hku hkungran da sai Hkristan dinghku gaw shada n mai hka bra ai, rau myit rum kahkyin gumdin let nga ra ai. Rai timung, langai ngai sadi n dung nna hka bra wa ai rai yang, nawku htung hku kalang bai n mai hkungran ai. Rai timung, kalang lang byin chye gaw hkungran ga shaka la ai shaloi, tara n shang ai, n awng ai, ngu ai hkungran ai lam byin chye nga ai. Dai zawn re dinghku ni hka bra taw nga ai, kaga ga nga mat ai, kaga num, shing n rai kaga la hte nga mat ai lam nga chye nga ai. Dai zawn rai wa aten hta e, shawng na hkungran ga shaka, tara n shang ai lam, dai n rai jang mung, n awng ai lam hpe e mu chye wa ai rai yang gaw, dai hkungran ga shaka gaw n awng ai, English hku rai gaw invalid, dai n rai jang mung null ngu nna sara daw kaw na ndau masat ya ra ai. Dai hpang e chyawm gaw lahkawng ngu na i, bai dinghku hpe bai hkungran dinghku de mai ai ngu ai hpe htai ya nngai. Bai lahkawng ngu na shi san da ai ga san hta e, Catholic shayi sha ni, KBC lasha ni kaw num wa ai shaloi, hpa majaw hkalup n hkam ra ai. Bai KBC shayi sha ni, Catholic lasha ni kaw num wa jang, hpa majaw chyoi pra hkum hkam ra ai kun, nga na san da ai lam lahkawng rai nga ai. Catholic nawku hpung jaw ai kashin kamun chyeju kumla gaw, Mahte daw kaba 28 kaji 19 kaw Yesu tsun da ai i, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a amying ningsang hta kashin kamun baptisma jaw mu, ngu ai hta mahta ai majaw rai nga ai. Dai re ai majaw, Catholic nawku htung hku na kashin kamun jaw da sai, num mi rai rai, la mi rai rai, kaga hpung de shang wa ai shaloi, kaga hpung de rai mat wa ai shaloi, kaga mi kashin kamun n hkam ra sai. Bai KBC numsha langai mi Catholic lasha hte dinghku shang ai shaloi, lam lahkawng byin mai nga ai. Langai gaw, Catholic hpung de n shang ai sha, kayau hkungran ai. Dai rai yang, dai numsha chyoi pra hkum hpe n mai hkam ai. Hpa majaw nga yang, dai chyoi pra ai hkum gaw, Madu Yesu a hkum shan re ngu ai hpe shi n kam ai, n hkap la ai majaw re, dai gaw makam masham hte seng ai i. Lahkawng ngu na hta, Catholic makam masham hpe hkap la nna, Catholic hpung masha tai wa ai, chyoi pra ai hkum gaw, Madu Yesu a hkum shan majing re, ngu ai hpe shi hkap la kamsham sai majaw, hkam la mai rai nga ai. Catholic lasha hte dinghku de ai majaw, chyoi pra hkum hpe hkam la ra ai gaw n rai nga ai. Shi hkum nan kamsham hkap la ai majaw she, chyoi pra ai hkum hpe hkam la ai re, ngu ai hpe matsing da ga. Ndai lang, Zau Bung Jau Ginwang, San Luka sara ninghtawn, Wulang Pa mare kaw nga nna, ya ten Muse Jau Ginwang, Namhkam San Htawma Hpyen Yen Dabang kaw shanu nga ai Monica Lahtaw Hkawn Tsin san ai ga san hpe bai htai ya na. Shi san ai ga san gaw, Madu Yesu gaw Catholic nawku hpung a npawt daju re ngu nna, anhte Catholic hpung masha shagu chye na kamsham ai rai tim, kaga hpunau nawku hpung nkau mi gaw, Madu Yesu gaw hpa hpung mung n re ai, mungkan shinggyim masha yawng a hkye la madu re, nga nna hkaw tsun ai. Hkawn Tsin e, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni gaw Hkristan ni ngu nna shamying hpang ai hpe kasa laika hta hti lu ga ai. Hkristu ngu ai gaw, namman chya nna lata la hkrum ai wa ngu ai lachyum pru ai. Yesu gaw dai Hkristu rai nga ai, ngu nna kasa Petru hte shi a kasa manang ni hkam la ma ai. Dai re ai majaw, shi a hpang hkan nang ai ni hpe Hkristu ni, shing n rai Hkristan ni, ngu ai rai nga ai. Dai uhpung uhpawng gaw nawku hpung rai nga ai. Masha lahkawng masum hta jan jang, dai uhpung uhpawng gaw nawku hpung rai sai. Catholic nawku hpung ngu ai gaw, dai kasa ni a hkringhtawng, kasa ni kaw nna hkawn hkrat wa ai hkringhtawng, jaw hkrat wa ai hkringhtawng hpe gun hkrat wa ai uhpung uhpawng kaba langai mi re. Hkringhtawng ngu ai shaloi, Chyum laika, makam masham labau lara, up hkang na ahkaw ahkang ni hpe ngu mayu ai. Ndai masum hpe lu da ai hpe Catholic nawku hpung ngu nna shamying ai. Kaga hpung ni a lam gaw, wa jau n chye tsun sai. Ndai hku na htai ya mayu ya. Ya matut nna, Sara John N Hkrai Mung hkrang shana ya na buga ntau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Zau Bung Jau Aseng Maria sara ninghtawn Bangkhung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk pa gaw, hkungga ai Ave tengman shiga hpe madat hkam la nga ai nu wa hpunau kaji kaba yawng e, ya ten hta anhte mungdan na masa lam gaw yawng ni chye nga ai hkrai re majaw, sadi maja let e hkawm sa ga, bai hpyen yen nga ai myu sha ni, yup n pyaw sha n mu, hkrit let sha maja ra nga ai re majaw, nang ngai anhte gara kaw mi du tim, Karai Kasang kaw akyu hpyi na n malap ga, tinang a shim lum lam hpe galoi mung, sadi saga let hkawm sa ga ngu, tsun gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Lai sai ten hta, Lungsha Yang jau ginwang Nsi Yang mare hta shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw ginwang Njang Dung jau aseng kaw shanu nga let e, ya ten hta magam bungli a majaw pang wa ginra kaw du taw nga ai Stephen Naw Hkum Zaw Du gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum dat lu nngai. Avem magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi hkrum ya dat ai. Tsawra ai shiga madat ni hpang de kalang mi bai, nye a ningmu hpe garan kachyan dat lu nngai. Ndai ten, anhte Jinghpaw mungdaw hta mung masa, hpyen masa, manu mana, shuk shanut nga ai ten, anhte nang ngai yawng, hkawm wa hkawm sa ai lam hta grai sadi let hkawm sa ga, tinang a hpung ni hta hpyen wa nsen na zawn re ai, video record zawn re ai ni, sumla record zawn re ai ni, tinang shaga da ai lam ni hpe e, tinang hkrun lam hkawm na rai yang, atsawm jep joi nna she hkawm sa ga, tinang jum hpai lang taw nga ai hpung a majaw, tinang a asak ap jaw ra ai lam ni n byin hkra sadi hka let hkawm sa ga, mungchying matsat hpe mung, n hten n mat hkra galoi mung tinang hkum hte yep yep rai nna, sadi sahka let hkawm sa ga ngu, tsun shadum gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Mungkawng jau ginwang Namsheng mare kaw shanu nga nna, ya ten hta e Ganpawm magam bungli a majaw pang wa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn ai, Avem magam gun ni hte Ave shiga hkap ala madat nga ai nu wa hpunau mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai lai n nga ai kaw nga taw ai majaw, nsin chyip re rawng ai zawn byin taw ai. Lai bai lu lang ai shaloi gaw, RVA hpe lu hpaw madat ai shaloi she, nsin na nhtoi mu la ai zawn ngu hkam sha lu ai. Rai yang, lai bai wa lu lang ai shaloi, myit ru lam ni mung law law na wa lu ai, grau myit pu ba ai, rai timung, ngai myit ru nga, myit n pyaw nga nna sha hpa n dang di lu ai. Madu Karai Kasang, Nu Maria gaw akyu hpyi na ngu myit dum la let e, rosary hti akyu hpyi shakut ai. Kadai rai timung, majan byin ai, mung masa n pyaw ai majaw, hkawm sa hkawm wa yak hkak, tam lu tam sha yak hkak ai nga nna, myit ru myit n pyaw nga na malai. Mahkra dang chye Madu Karai Kasang kaw akyu hpyi shaja ga, Nu Maria kaw rosary hti shakut ga ngu shadum dat lu nngai. Anhte myit ru myit tsang nga yang gaw, hpa mung n lu wa ai, hkumhkrang myit masin hkam ja lam sha n lu wa ai. Dai majaw, myit ru myit tsang myit n pyaw magang, Karai Wa hte Nu Maria kaw myit lawm hkum lawm hte akyu hpyi shakut ga ngu n-gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lum Ai shana ya na, yungwi mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, RVA shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta bai, yungwi shi Kumhtung Seng Ra mahkawn da ai, Myit N Garan Ga ngu ai yungwi mahkawn hte shung shapyaw na ga ai law. Munggu jau aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi Santai Shang kaw du taw nga ai, Jan Teresa Daw Shi Hkawn Nu gaw, anhte Wunpawng mungdan hpe up hkang nga ai dugyi salang ni, tara rap ra ai hku up hkang sa wa lu ga matu, laksan kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung jau aseng, Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau aseng Lana Zupja IDP camp lawk masum kaw shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng gaw shawng ningnan Karai Wa chyeju hpe shakawn nngai. Ari magam gun nna ya hkring sa nga sai, anhte a kamhpa tsawra nga ai, Mama Ruth Angeline Maran Nang Doi, shi du nga ai shara kaw nna hkap madat la lu ga. RVA lahkawng hta rawng nga ai hpung masha ni yawng hpe mung myit dum nga u ga. Mama mung angwi apyaw hkawm sa lu u ga. RVA shiga madat group lahkawng hta rawng ai wa jau mama ni, sha sha num ni, hpung masha ni yawng mung hkap madat la lu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Myitkyina Shadau jau ginwang, Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn jau ginwang Husa myu kaw du taw nga ai, Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng ningnan Karai Wa chyeju hpe shakawn nngai. Bai nna, jahpawt shagu online ntsa hku nna RVA tengman shiga hpe n hprai hkra shalai ya taw nga ai, nu mama hte RVA magam gun ni yawng hpe grai chyeju dum nga ai. Matut nna RVA tengman shiga rung prat dingsa ngang grin nga u ga ngu, laksan myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Sumra Bum jau aseng Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du taw nga ai, Teresa Nbang Hkawn Bu gaw shawng ningnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Myit dum nga ai ya ten Hpakan jau ginwang Mawmaw Bum mare kaw shanu nga ai, katsa kanam ni ni rai ma ai, hkam ai Mung Awng, hkam ai Sen Nan, Sutja Awng, Nshang Lawt Awng, Ginshang Hkun San, Nmoi Naw Awng ni yawng hpe marit myit dum let, nanhte yawng ngwipyaw hkam kaja let, tinang hte seng ang ai bungli mahkra masan sa galaw awng dang sa wa lu mu ga matu, ngai shayi sha du nga ai shara kaw nna kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa, Waimaw Jau ginwang Japu mare hta shanu nga nna, ya mung masa a majaw Swisset buga kaw dut taw nga ai Jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, ya ten hta bum ga shara shagu hta Karai a magam hpe gun hpai ap nawng nga ai. Karai a magam gun ni yawng hpe Wa Karai Kasang grau grau ra nga ai shaman chyeju ni hpe jaw ya nga u ga, myit n taw n hten ai sha ap nawng daw jau nga lu mu ga, ari magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja let, hpung masha ni hpe woi awn woi sa lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing Jau ginwang, Edin Manhkaw mare hta shanu nga nna ya, Laiza Alen bum hta magam gun nga ai Patrick Lahpai San Awng Li gaw, ngwipyaw wunli chyeju hte hpring ai nhtoi rai u ga, ngu shawng nnan ari magam gun ni yawng hpe shakram dat lu nngai law. Ya ten hta amyu mungdan a matu shawng lam ginra hta tatut magam gun hpai nga ai ni yawng hte, amyu sha magam lam hta lam amyu myu hku karum madi shadaw la nga ai ni yawng, myit n-gun awai hkap madat lu u ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Muse Jau ginwang Namhkam Muklung kaw nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw dut taw nga ai Teresa Dingsi Htu Nan gaw, ya ten hta myu hte mungdan a matu shawng lam hta shakut shaja nga ai myu tsaw mung tsaw share ninghkring ni ba hkoi lu mu ga, laksan myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Dingsi Htu Nan, Sinwa Hkawn Tawng, Teresa Dawshi Hkawn Nu ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Myit N Garan Ga ngu ai yung ngwi mahkawn hpe, shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.